Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Januari 2020, añí Nur Fattarkilla Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingyar ham óibo hoddúr Bangladec sorkare mukammal buzí faijjé. Min Aung Hlaing Chainar naingenkari wejnil loiyóre tuesong goijjé. Kengkaire party, Tamadala, Rikopui Commission olla, aró duizonolla moddima goijjé de yíanot 29 tarikor entezar. Zimma asé buli hoiyé militariye, decóittar nuksan ar kanunor nuksan hóde cis híinore sóola foribó buli hoi zimma tarár uore asé en hoiyé. Bout bútore siyon hotá asé, mota hotá asé, gom lanir hotá asé. Zeddúr foijjonto onoralla foóñsai fari, yíane beci. Bangladec sorkar mukammol Rohingyar halot edde, Rohingyar ham óibo hoddúr, zolti hoddúr óibo yíanore buzí faronor surotot mazé tara manúicore dase ekka ekka kanunor uore, edikkattú odikka, edikkattú odikka engori duniya olattú yíanore kanunor helafot dóilla lager. Kissú manúic kemor mazé zamela óiye, Baccán Sorot mazé loizargói, Baccán Sorot mazé loizargói, duniya olai mana goijjé noni zaito, tara loizar de yían duniya olar helaf óiye de, kanunor no. Duniya olar helaf óiye de, kanunor no, lekin tara loizargói de híyanor mazé Rohingya yó kissú kúci, kúci kúci zaire en hoór. Tambi Jafor buçor fetir mazé addainna biri les dil Rohingyaye. Tambi Jafe bout lamba cura kahanir matáttu baiththá gorí hoóidde. Ó gunor Tambi, ó Rohingya, Tambi Jafe gun goittó sailde bóle, Rohingyare bálai goittó sailde, Rohingya hotámma gun goittó sa hoóde eri. Ó hoóde gunor Tambi, ó Rohingya gañçot boói eddin hañdibi, faraito sai farai nofaribi. Yián Tambi Jafe hoóilde Rohingyare. Yían yó zará kúciye kúciye zair en hoór, zaile yó mana nai, nozaile yó mana nai, zará zor zo, nozor ocubida nai. Tóile Tambi Jafor ekkán ziyán amor gunor Tambire hoói giyé, cis yían bekkúnottú yad rakón sa. Abbar honó farai nofariyóre mosibot óibo ni? Kiyá? Saiyó honó gáñth farai nofariyóre, e diyattú honikka zai nofari. Aijja de kúciye kúciye zaódde. Haliya thaim uggúa endila nuaiyé fán goríyoré héngorí tákiba. Ziyanot mazé ze zeçé zaiba zo, Rohingya, nizor ijjotoré basai rakón, nizor damon basai rakón, nizor kalcar, solafira híinoré basai rakón. Oinno kiyór átot tulí doón no, ítar ata beizzoti óon yían no. Tóile bekkúne zeéndilla kúciye zoór, héçe táki faro de héndilla toi torika banaiyóre tákon sa. Ziyanot mazé abar Tambi Jafe hoóiye fán, gáñth farai nofariyóre boói boóiyoré hañdiba, añzi zaiba goi. Dusra point, Min Aung Hlaing Chainar dase naingenkari wonjil loiyóre dol óiye. Dol óiye de éçe, toi beci butorgua hotá ókkol soillé, zeddúr soillé añára zeddúr foijjonto hóbor faiyí. Aiyónor motolob ki? Íte to aró Malaysia, Indonesia, Brunei aró diyan ekkán decór mazé zaibo buli hoór. Toi háilla yó de asé. Aung San Suu Kyi loiyóre dol óibo en hoór. Aññí mottor foóila cúrut hoiyé dé ki, bút óiye dé íba bicí zuit óiye. Kiyá sorkar NLD r átot táile bála óibo dé. Kiyá NLD hoóde híbare, íbaye duniyaire e dase fosad bazai di fare. Duniyaire e dase duniyair loi kélai zane. NLD hoóde íbaye duniyair loi kélai zane. Hétolla ítara átot táile gom óibo dé, héen hoónor fóti. Ziyán niki militariye 200 tán ronir mazé bút diyé. Kintu 140 cán, 42 cán ehón saik goijjé óiye, bút suri óiye dé yían. Manúic zedún ne hédun bút, boc no fura de ítareyó bút diyé báiye, ezzone duwaiyo diyé. Hétolla hínor mazé 200 tán ronir mazé zodi abar bút gora fore, tóile keran hal, ítara átottí óite fare sit uddá zaiboi. NLD r átottí. Untí zaiyóre, Keénkaire parti olaiyé. Sair zonolla, tamadalla, bútor komicon ceyarmen de be dhoóñr gualla, aró dui zonolla, Keénkaire parti olaiyé. Mataiyóre taráre, tará yóngor mazé saik gora zouk héen hoiyé diya. Kessú ukile hoódde ki, hítara beci kaida kanun co gorí zaiyóre de asé, uitaralla mokoddima goijjé goi, tamadalla, héen hoódde. Tóile cis híyan Min Aung Hlaing ore dairek buzai diyé. Naingkari wonji Cainar. Muúnti zaiyóre Cainar zin, idda asé Cainare konthák diyé de ókkol asé, relor rasta, hal, kubri, nofok, zin tin hodún Cainare konthák diyé de asé, protokol, iínoré de asé, iínoré falon goríbolla buliyóre NLD partiye, NLD sorkare, osoli sorkar, decóre kamiyab gorít fare. Ar uikká ikká nokuriyóre asé de hé duror mazé tarár átot foóñsonnan zoruri de hétolla, zoruri buli hoi uitaré buzáiye de Min Aung Hlaing ore. Tóile tarállai mokoddima zará goijjé, ítara entezar gorér 29 tarikolla. Uggúa U Ci Maung hoódde, U Ci Maung, céni uggúa dhoóñr, uggúa dhoóñr de asé, uggúa ukil. Te hoódde, zarálla niki tamadalla aró uitalla de asé mokoddima goijjé, taráre saik goitto hoiyé, taráre saik goitto hoódde cis iyanoré lai entezar gorónor beci zorurot asé. Ki óit fare? Kanun kourt hoikká zait fare. Tóile bútore ar uggúa hoódde ki, híinde saik goríbo de 29 tarikká. Ítara palimenot mazé siring goríbo de, uggúa dutíya uggúa basíbo de 32 tarikká, 2 tarikká. Yíantu 29 tarík edde 2 tarík bicí bec kom no. Februarir 2 tarík bicí bec kom no. Tóile militeri hoódde ki? Hoódde militerittí dec sómolibálla, decór dase kanunoré honikiye longon goijjé, mani ki kanunolloi honikiye kélaiyé, hítare óusibolla, ar dase decóitta tháir rongsa ókkol zará asé, hítararé báñgi félaitó saádde, hítararé óusiyóre sirung gorí dibolla, mani dola musara gorí decóittare rakíbolla, foizi foumot mazé leikká asé, fouma. Hétalla hé mozin añáráttu dase decóittar síle uiñé mure raká forer, añáráttu dase decór honó kanunor mazé golot óile, decóittaye golot sói goillé, parti ola ókkole híinoré añáráttu sóola forer. Toi búçor gán golot óiye, yíanoré sóola forer. Yíanoré báñgi féladde, yíanoré uza raká forer. Añáráttu zimma asé, en hoi hítara baad de moddima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.